بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Nou size prinsipal se swar, inshallah, li le mo prekosion. Me li ena enn lot tit ki dir mor dibout, pa viv azenou. Kitfwa sa de tit la kapav paret lwin enn a lot, me avek devlopman size la, bien souvan zot koste. Prekosion oubien mor dibout, pa viv azenou. Mo bizin kone ki dan mo lavi kourt, mo bizin pran prekosion pou mo pa fel. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, tou prekosion ki bizin pran, li finn pran, lanwit, lizour, pou pa tom, pou so pep, so oummat, pa tom dan lanfer. E inn ansegn tou saki bizin ansegne. Nou kone ki lor later, Allah Taala finn donn Shaytan sertenn linflians. E Shaytan, li, li kapav krwar, oubien mem li kone ki li pena pouvwar, li fer krwar li ena pouvwar, e apartir de sa, li sey inflians dimoun e djinn pou zot komet dezobeisans Allah Taala, e de se fet, zot perdi sime drwat ansam ar li. Defwa Shaytan, li montre bann ki swiv li sime pouvwar. Pouvwar politik, pouvwar militer, pouvwar dan domenn ledikasion, pouvwar dan domenn spor, on dire bann pli gran plas. Me selman mwa, mo bizin kone ki mars avek Shaytan, mars avek Satan, pena sikse ladan. Parski avek Allah Taala ki ena tou pouvwar. Bann exanp frapan, si nou koz freser. Pli gran freser ki kapav ena, li divan dife, freser perdi rol. Savedir, divan lafors siprem, lotorite siprem, Seytan avek bann ki swiv li kapav krwar ki zot ete, me anfin de kont, zot feb. Zot pa reprezant nanye divan Allah Taala. Selman Allah Taala, li, dan so plan, li ena pou les zot roule pandan enn sertenn tan. Sa se so volonte. Teneb, lobskirite, persistan kouma li kapav ete, me avek soley, avek lekleraz, li disipe, li perdi. Sa, anverite, Seytan, sa ki li fer, li fini kone, li fini kone ki li pe perdi li. Me dan so perdi, li pa le al tousel. Li oule Ris. Li oule Ris boukou avek li. E bien souvan, li brandi pavion pouvwar, ki avek li ena pouvwar, avek li ena kapasite, ena lotorite. Alor, bann ki oule swiv, pandan enn sertenn tan swiv li, me apre sa, perdi. Dan bann koze ki dimoun koze, ena ki Seytan, li'nn fer apel li prince des ténèbres, prince de l'obscurité. Prince, enn kantite kalite prince ena. Enn kantite kalite prince ena, e kouma ou a dire, gagn tit prince la, zot krwar ki ou a dire, zot kapav fer ninport ki ete. Mwa, sa ki mo kone pou mwa, fode pa mo met mo konfians dan Satan, fode ki mo met mo konfians dan Allah. Sime Satan, oubien bann sime Satan, se bann sime pikan, reziltan douler, tristes e regre. Li sigzer mwa fer pese, maltrete, zoure, maltret dimoun, zoure, bate, touye, me kan mo'nn zwenn avek atrape, la, li bat karte. Li pa pou res ar mwa li. Ninport ki kalite lankourazman li done ver dezobeisans, me letan dezobeisans finn ena lie e pinision prezante, la, li bat karte. E nou trouve dan Koran, li dir, e mwa, mo pena nanye pou fer ar zot, mwa. Mo inosant, mwa. Pli tar osi, li dir, e mo pa ti ena okenn pouvwar lor zot, mwa. Mo'nn apel zot sinpleman, zot inn vini. Pa blam mwa, blam zot mem. Seytan, li kontan mo lafors, mo kouraz pou fer dimal. Letan mo'nn fini fane, mo'nn fini fer ditor, li retir li, e koumsi li pa konn mwa ditou. Konfians kan mo mete, mo bizin met dan Allah, pa dan Satan. Parski sa ki kot Allah Taala, li reste, tandis ki sa ki kot Seytan, sa li fini. E li fini mal. Seytan, li amenn rol ki li pou fer tel kiksoz, li pou fer tel zafer. Depi Adam alayhis salam, li koumsa. E li sigzer tou sa ki move. Me mo bizin konpran bien, kan Satan e bann ki swiv li, Satan e bann ki swiv li, zot pa pli ot ki bann lalwa. Ni lalwa pei, ankor mwins lalwa Allah. Sa, seki zot rod fer krwar sa. Fer krwar ki zot pli ot. Pli ot ki lalwa. Me se bann dimoun inbesil ki'nn fer krwar, ki'nn met zot pli ot ki lalwa. Alor ki an verite, zot pa pli ot ki lalwa, e lalwa pou aplike lor zot. Kontan pa kontan, lalwa pou aplike. Otan pese, otan dezobeisans, selman zis Allah Taala tousel kone, si pa bann swiver Satan, zot repantir lor zot bann pese, lor zot bann krim, tir lavi dimoun, tir lavi bann zanfan, bonbard bann zanfan. Koz lamor par dizenn, par santenn, par milie, e mem plis. Komie tan sa pe arive? Ou gagn lexanp Palestinn, ou gagn lexanp asterla Yemen. Bann zanfan megri ar pena manze, rezis enn koze ki dir, ou pa krwar li vinn vre, lekte li vinn vre, rezis lapo lezo. Me selman, pa komet lerer krwar ki pa pou ena zizman. Pou ena zizman e pou bizin, bann koupab pou bizin peye. Kontan pa kontan, ou bizin peye. Pou nou abitie dir, nou pe viv lor later, zordi ena aksion san rann kont. Me dime, pou ena pou rann kont e pa pou ena posibilite aksion. Pou ena enn zour, e Koran mansione sa, pou ena enn zour kot bann figir pou vinn ble. Bann figir pou vinn ble, pou vinn ble ar laper. Letan zizman aprose, letan pinision aprose, laper anvai bann koupab, zot figir vinn ble. Dan lavi lor later, ninport ki kouler zot figir ti kapav ete. Me laba, zot tou vinn enn sel kouler. Vinn ble ar lafreyer. Boukou bann panser inn reflesi, inn dir ki si mo servi, mo dan servis enn tiran, enn dirizan dominer ki anprizonn dimoun pou nanye, fer pini dimoun pou nanye, touy dimoun kouma li krwar li anvi touye, on dire li ena drwa touy ninport kisannla, ninport ki kote, ninport ki manier. Si li koumsa, e si mwa, dire mwa, mo pran fierte pou mo travay ar li, mo sitiasion, kanmem ki kantite bien mo kapav bien ar li, kanmem ki kantite li kapav paret estim mwa, paret estim mwa, sinpleman mo pe travay avek enn tig. Li pa difisil pou enn parmi nou reflesi si enn dimoun pe travay avek enn tig indizenn, pa dan sirk, pa bann tig ki'nn drese, non. Li'nn res kouma li ete. So sovazri pe ogmante. E li krwar li ena bel, bel pouvwar. Me li fasil pou mo realize ki mo sitiasion avek li kan mo pe travay ar li. Bann swiver Satan, Shaitan, ki ena swadizan pouvwar, zot dakor pou dir ki mo ed zot, mo travay pou zot, me atansion, zot pa oule ki mo depas zot. Enn tiran, ou travay ar li, li dakor ki ou ed li. Li dakor ki ou mem donn li sizesion parfwa. Me zour, moman ki ou montre enn zimaz ki ou depas li, mem si ou ena rezon, samem dernie rezon ou ena sa. Sa zour, sa ler la mem, ou dekre lamor signe. Parski li pa kontan ki ou depas li. Si enn kiksoz blan, ou dir kiksoz la blan, me sa repons la pa ale ar li, sa koze la pa ale ar li, me ou sor inn sele, ou'nn fini ou. Samem ki nou pe dir, kan ou pe travay ar li, bann swiver Satan, kan ou pe travay ar zot, se ou a dire ou pe travay ar bann tig. Dan sa manier la ki zot oule ou viv. E si ou a dire zot fer mwa enn konfidans, pa mem enn faver, hein, enn konfidans zot inn fer mwa, mo bizin kone ki ziska mo mor, mo pou dwa li. Enn konfidans, dir mwa, hein. Li dir mwa, sipa, get tou sa bann pie la, la. Sa pie ki to trouve, trwaziem pie la, sa dernie fwa li ti raporte, ena sipa 2 zan. Enn koze preske initil. Me pou li, ou a dire, bel eklersi, inn eklersi mwa. E akoz sa, mo bizin kone, mo bizin rapel ki mo pou dwa li ziska mo mor. Kouma li gagn lokazion, li dir, mo pa ti dir twa sa? Pa dir twa sa? Pa ti dir twa sa? To trouve mo dir twa enn zafer? E to kone komie bann zafer koumsa mo kone ankor? Li ale koumsa. E zot kontan, ekout bien, zot kontan kan flat zot pou valer ki zot pena. Zot kontan ki flat zot pou lafors ki zot pena, pou kapasite ki zot pena. E sa, an partikilie, mansione dan Koran sa. Zot kontan flat zot pou enn travay ki vremem zot pa'nn fer. Mo vini, mo dir zot, vwala, travay la inn bien fer, inn bien fer koumsa. Wi, zot kontan. Zot kontan et flate pou sa ki zot pa merite. Donk, Fode pa ki mo rod lavantaz ar zot. Enn ti lavantaz mo rode, pou ena gran konsekans, responsabilite ki mo bizin fer. Me avek pasaz letan, si pandan enn bon bout dan mo lavi, mo'nn servi bann tiran, bann dominer, bann ki bwar disan dimoun, so zanfan tou. Avek pasaz letan, letan mo remarke ki kantite mo'nn al dan sa sime la, mo santi mwa an mezir dir, plito mo dormi dan pikan, plito mo dormi dan raket, ki mo dormi dan zot lili velour. Parski tro bel peye bizin peye. Mo trouve pou dir, plito mo manz dipin rasi ki mo manz zot briyos. De tout fason, ki pou manze osi? Pou manz dipin rasi, pou manz briyos, manze an zeneral ki ete? Kot ou ledan, lao, fini, la ou pale koumanse, pale la kontigne ziska lagorz. Sa bout la mem ki ou gagn gou la, la. Kouma li desann, li desann parey li. Ou manz dipin rasi, ziska la li desann, ou manz samousa, ziska la li desann, ou manz maspin, ziska la li desann, ou manz zasar, ziska la li desann, desann. Kan li ariv anba, li desann parey li. Zis sa ti bout la ki gou la, la. Be akoz sa ti bout la, be ki kantite sibir mo bizin sibir? Li, so repo bizin respekte. Si li pe dormi, mo bizin veye ki dan enn reyon 3, 4 mil, pena tapaz. Tansion, on dire, kapav ofans so somey. Me mwa, ki travay ar li, kanmem mo pa dormi zame osi, pa fer nanye. Ofet, pena kestion pou pa dormi sa. Mo bizin aste bwat zalimet kan mo pa fime. Mo aste bwat zalimet, mo garde. Ki pou fer? Mo bizin met baton zalimet ant mo soz, ant mo popier. Ler res ouver, pa dormi ditou. Rol la koumsa sa. Selman Allah Taala, dan so sazes san limit, li'nn met enn koumansman pou lavi e enn finision. E pena okenn detay ki pas inapersi kot Allah Taala. Akoz samem ki nou dir lor sa tit la, nou ariv alafin nou intervansion. Plito enn dimoun li mor dibout ki li viv azenou. Me mor, komie mor pou vinn mor? Wi, Allah Taala dir, "Kullu nafsin zaikatul maut." Tou nafs bizin gout lamor. Me maut, le mo maut an arab, ena so form pliriel, ena amwat, ena lezot mo ankor. Be Allah Taala pa'nn dir ki enn nafs pou gout plizier lamor. Parey kouma enn tiran, li tortir dimoun, li touy li, li tortir enn dimoun, apre li touy li. Me kan to fini touy li, to fer sa. To'nn tortir li, to'nn touy li, to'nn fini touy li, to fer. To refer li vivan, to retortir li ankor? Pena sa. Selman, tro vit e de fason tro danzerez, bann dimoun, bann djinn, an partikilie bann tiran, tro vit zot bliye bann lexanp ki Allah Taala done. Allah Taala, mem kiksoz, mem eleman ki li done kom gran faver, mem kiksoz li fer li vinn enn gran maler. Loksizenn nou bizin pou nou viv, san sa nou pa kapav viv. Me kan sa ler la ki nou respire la, kan li vinn rafal, li vinn dan form siklonn, ouragan, li sorti lor nirma, li vinn nikma. Li sorti lor faver, li vinn lor danze, gran danze ankor. Dilo, esansiel pou lavi. Me, kan li vinn dan form inondasion, sorti lor faver, li vinn lor maler. Sorti lor nirma, li vinn lor nikma. Dife nou bizin. Me, kan li sorti lor faver, li vinn lor maler, li bril partou. Sa enn ki dir, be nou sey zize ki pli danzere dan tousala. Ou pou sey zize, ou pa sey zize, ou pou trouv tou danzere. Ou pou trouv tou danzere. E Allah Taala, dan so sazes san limit, li'nn montre bien. Ena profet, li'nn fer zot ris. Me malgre zot rises, Allah Taala inn montre ki li donn zot bann sitiasion difisil. Ayoub alayhis salam, par exanp, profet Allah Taala, Allah Taala teste li par so dibien. Li ti tre ris, tou fini. Teste li par so fami. Boukou zanfan li ti ena, tou mor. Teste li par so lasante. Li malad dezane. Li res ant lavi e lamor. E Shaitan ti pe pran sa, ti pe pran sa kouma enn viktwar, li. Ou lir Ibn Kathir, ou trouve ki Shaitan ti dimann Allah Taala, Ayoub, to serviter, to dir, pe fer to louanz, pe ador twa, se akoz to'nn fer li ris. Tir so rises, to gete, si pa li ador twa, si pa li fer to louanz. Allah Taala dir, mo serviter sa, tir rises, pa tir rises, li pou ador mwa, li pou onor mwa. Allah Taala tire. Ayoub reste, li res avek Allah. Shaitan revini. Li dir, be, anlev so bann zanfan, to gete si pa li ador twa, si pa li fer to louanz. Allah Taala anlev so bann zanfan. E li dir li, mo serviter pou res mo serviter. Dernie kou, li dir li, be, tir so lasante. Allah Taala tir so lasante. Li res avek Allah Taala. On dirait lor tou san, Shaitan perdi. Perdi divan kisannla? Divan Allah, li bizin perdi. E li perdi divan kreatir Allah Taala. Bann ki'nn desid pou ador Allah Taala, pa met okenn asosie ar li, e bann ki met zot konfians total lor Allah Taala. E koumsamem, nou apele a viv. Met nou konfians total lor Allah Taala. Nou ena, nou pena, nou ena tigit, nou ena boukou, nou bien, nou malad, nou dan nou pei, nou andeor pei, ninport ki sitiasion. Konfians total li lor Allah. وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.